prosason rokbo chwngno loge rinai, chwng bike tei gari ni bisingtwi khlaiwi chwng mouno misil khlaiwi chwng thanglainai, kwchang kwchang khlaino thangwi Komolpur twi khlaiwi chwng Morasoro twi khlaiwi bini nogo chwng sogwinai. Acha, tausano twi kuno je bunai eba bono je butharnai, aborokno kebo identify khlai di mankha? Identify chwng miya horono khaikha, chwng police o FIR khaikha, chwng bumung saglak tabuk, emonki prosason char jonano greptar khaikha. Amni a patimung bai kwrwngjak koijona rok tongna? Patimung bai kwrwngjak chwng kagojo potro mankha, tabuk phungo bo chwng teha mankha, miya horo soi sat jonani mankha, tabuk tai 15 jonani mankha. Chwng tabuk bo abo rohorwi mansukyako, chwng kwthwi paimani yagulo chwng abono twiwi chwng chaitok lainai, bomotwi khlai borokni bumung rokno chwng ah jaga riwi mannai. Dead body tabuk buphuru norokno yapharwi rijaknai? Dead body tabukno chwngno yapharnai, chini gari phai tongo, kwthwi gari. দুর্ভাগ্য আমাদের যে আজকে আমরা প্রতিবাদের ভাষা পর্যন্ত হারাচ্ছি। আমাদের বাকরুদ্ধ করে রাখা হয়েছে। হাজার হাজার মানুষ কথা বলতে পারছে না ভয়ে। আমি এখন বলছি আপনাদের কাছে, বিভিন্ন জায়গায় বিশেষ করে সমতলে আমাদের যারা ওয়ার্কার্স আছে, ওয়ারিয়র্স আছে, ওদের বাড়ি বাড়ি গিয়ে ধমক দেওয়া হচ্ছে। আমাদের পার্টি অফিসের পতাকাগুলি, আপনারা যাবেন, আমার কথা শোনার দরকার নেই, আপনারা যান। কতগুলি পার্টি অফিস আমরা বানিয়েছি, পার্টি অফিসের সমস্ত পতাকা ওরা ফেলে দিয়েছে। হিংসার রাজনীতি কিন্তু আমরা চালু করিনি, আমরা হিংসা করতেও চাই না, কিন্তু আমাদেরকে বাধ্য করা হচ্ছে, বাধ্য করা হচ্ছে। আমরা একটা সময় বাধ্য হব প্রতিবাদ করতে, প্রতিবাদের ভাষাও তো আমরা জানি, কিন্তু আমরা চাই শান্তিপূর্ণভাবে সবাই সবার কাজ করুক, এটা আমাদের বক্তব্য। Je o chini Pranajit Namasudra no butharnai borokno dakti dakti arrest judi khai hangkai, teibo oro andolon kotor cholinai. Abono chwng jotono sanai je o culprit ba je murder no dakti dakti arrest khainani wngthung, abono chini dabi tongnai. Sir ni sinimung khe? Hwnkhe tei kaisa swngmung sir, o butharnai rok no sida sini man, kebo sini Tabuk khoroksa boni loge je tongnai, abo tabuk police todonto nanai, boni statement nanai, bono norwi tonkha. Bo chwng je khnamani, bo sinikha hin khnao, hwnkhe boni bukhuktwi tabuk police rok chaitugwi tongo, borok o borokno tikhlainai, erpore arrest wngnai. O patimung patimale koita rogo? O patimung patimani ang khnakha miya call phaikha 8:30 nagad, ani aro call phaio. Chini YTF ni warriors khoroksa Mendi ni ano call khaio, "Sir, chini khoroksa warriors TCF ni mai mai lamao butharjakha, tabuk Kulai hospital tlangjak," hinwi ano call khaikha, aphuru ang guri naikha, prai 8:30 bajio. O butharnai rok le bo party ni ba? O butharnai rok bo party ni le ang ani bektigoto ang sanan thangya. Ani ekmatro no bo party ni wngkha, bo party ni wngya abo police rok no borok todonto khaiwi borok kari phuro sijaknai srai srai bo party ni. Sir ni sinimung? Ani mung wngkha Premlal Molsom, Dolai Zonal Chairman. Belai kheno, tamo sanani abo tabuk chwng abo wng tongo, uanamasingcha wng tongo. Miya hothat khaiwi khnakha, 46 Surma Bidhan Sabha Kendroni chini Maharaj ni warriors, TCF, Tripura Citizen Federation ni khoroksa adong. Bo chini Tipra Mothani program paimani yagulo, jetutuk ani thani khobor, ang bo o parani ya, ang 47 Ambasani. Bo program paimani yagulo nogo thangmani, achomsa nok gana soktwtwio duskriti keba kara bono hamla khaiwi hatura bai togwi kaisa chapati bagano khitarwi kwlangkha. Aboni pore nokni borok ba o kamini borok khobor mamani pore Dolai hospital o bono twiphaikha. Oro chikitsok rok, doctor rok thwikha hinwi gusna. Aboni pore je kwthwi nogo bono tonjakha. Tabuk postmortem paikha, kwthwi boni nogo tlang thanai. Abono chwng belai kheno uanamasingcha o. Miya Election Commission of India bai je saklaimani pore chini Tripura Assembly ni je election 21 tarik ni simi 30 tarik obdi je nomination file wngnai, aboni pore 16 February election wngnai, 2 tarik March o je counting wngnai, abono khnamani loge loge kutung kutung miya chini borok Tipra, je Tipra Mothani warriors, TCF ni adong, chini Pranojit Namasudra thwimani abo belai kheno chwng jara butharnai rokno ninda khlaio. Tai chwng oro 46, 47, 45 o tinta constituency ni borok rok oro chwng boni mangkwthwi no tlangnani bagwi oro gathering wngjak. Tai kisukhon moddhe chwng tlang thanai oro bike rally khaiwi, gari bike rally khaiwi boni nogo chwng o kwthwi no tlangnai. Abono chwng sanani muchungo, je phano wngthung protikti rajnitik dol no chwng koboknani muchungo, koihornani muchungo, mohai khe rajnitik hingsa abo khlaimani belai kheno chwng selengo, abo chaya. Joto borokni abo khainani bagwi, rajnitik khainani bagwi, jekunu dol khainani bagwi chini odhikar tongo. Nini Indian Constitution o je songbidhan, o songbidhan no chwng rokha khainani bagwi jotoni odhikar tongo. Ani bagwi ang koinai lukurokno, sara Tripura ni tamo Tripurasa, tamo non Tiprasa, chwng kwthalaiwi jani ja party no hamjakmano khlaiwi chwng peacefully babe chini o Dholai amchaio tong kwchang tongnani bai ang koboknai. Chwng bumung keno bo khuya, ekmatro chini dabi tongnai. Bono gari buwi, gari o togwi, toktogwi, gari sukrubwi khibika. Aboni yagulo bono spot death khlaika. Spot death khlaimani bisingo bono Kamalpur hospital o fire service ni bisingo tlangkha. Tlangmani yagulo borok kwthwino spot death no borok saline riwi tonikha. Aboni yagulo borok Kulai hospital o refer rohorkha. Chwng horni bisingono chini joto Tipra Mothani warriors rok chwng phaiwi oro chini block president tongo, chini high level committee ni chairman chini Kumar Halam sir, block president chini Tushar Kanti Debbarma, tai amotwi khlaino YTF ni chwrai rok jotono phailaiwi chwng oro tini miya o hor 1ta o somoyo chwng oro Kulai hospital o sokpaikha. Aboni yagulo chwng chwngno kwthwi rok phunukjakya wngwi tongkha prothomoto. Chwng kisa kutung wnglaimani bisingtwi chini kwthwino chwng chini mothani hoite, chini Tipra Mothani torof hoite chini supporter hisabe chwng nainani nango hwnwi chwng police rok bai prosason rok bai kok samani yagulo chwngno tala khulugwi rijakkha. Chwng naikha, tala khulugwi naiwi yakunwi chwng chini kwthwino chwng thik chwng siddhanto riwi mankha je chini borokno abo hwnwi chwng nawi mankha. Aboni yagulo chwng bini bihik bwsa tongmani borokno hospital ni twlangwi Kamalpur PS o twlangwi chwng FIR jari khaikha. Aboni yagulo o bini nok nukhungni bini buphayung, bini bwsajwk tei bini bihik borokno nogo twlangwi chwng phung aichuk 4:30 rogo puchokha. Aboni yagulo chwng 5:30 ni bisingo borokno ghonta kaisa borok bai chwng o jaga tongsmaikha. Chini je chwng je thangnai rok, aboni yagulo chwng jani jani nogo thangwi kisa fresh wngwi chwng kaisa haino hai tabuk Kulai hospital o sokpaijak. Tai tabuk postmortem paikha, chwng gari naisingwi tongo. Paimani yagulo chwng kwthwini uklogo khlaiwi chini prosason rokbo chwngno loge rinai. Chwng bike tai garini bisingtwi khlaiwi chwng mouno misil khlaiwi chwng thanglainai. Kwchang kwchang khlaino thangwi Kamalpur twi khlaiwi chwng Morasora twi khlaiwi bini nogo chwng sogoinai. Acha, tausano twi khe kuno je bunai eba bono je butharnai, aborokno kebo identify khlai di mankha? Identify chwng miya horono khaikha, chwng police o FIR khaikha, chwng bumung saglak tabuk, emonki prosason char jonano greptar khaikha. Ani a patimung bai kwrwngjak koijona rok tongna? Patimung bai kwrwngjak chwng kagoje potro mankha, tabuk phungo bo chwng teisa mankha, miya horo soi sat jonani mankha, tabuk tai 15 jonani mankha. Chwng tabuk bo abo rohorwi mansukyako, chwng kwthwi paimani yagulo chwng abono twiwi chwng chaitok lainai, bomotwi khlai borokni bumungrokno chwng ah jaga riwi mannai. Dead body tabuk buphuru norokno yapharwi rijaknai? Dead body tabukno chwngno yapharnai, chini gari phai tongo, kwthwi gari.